Sampai di lokasi nih. Bener, Pak, ini kayaknya habis ada yang nemuin juga nih. Jin Kribo. Sekarang giliran gua lagi ada hajat ini. Mudah-mudahan aja kalau udah dapat nasihat dari Jin Kribo urusan lancar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Mbak. Siapa ya? Saya. Ya, saya siapa? Japra dari Kampung Bojong Kenyot. Oh, Japra dari Kampung Bojong Kenyot. Punya hajat apa datang kemarin? Jadi kan bentaran lagi saya mau ngawinin nih, Mbak. Oh, mau ngawinin, iya. Iya kan masih musim hujan. Iya. Jadi gimana caranya biar pas saya ngawinin itu hujan gak turun bareng metet. Oh, iya. Nah terus juga yang kondangan, iya. Biar pada sehat semua. Jadi kalau yang saya undang dateng. Oh gitu. Intinya mah ya biar kagak hujan, biar tamu yang datang banyak. Kalau mau ngawinin anak tuh. Iya, ada lagi Mbak, satu lagi Mbak. Tiupin Mbak apinya biar supaya kondangan pada banyak. Soalnya mau. Cuman gua pesen sama lu, lu mau ngawinin anak lu kan? Ya, iya, emang saya ngawinin anak kambing. Menurut syariat mah ngawinin anak nggak boleh, tau. Lah emang apa? Kalau emang apa kagak boleh? Ngawinin anak kan di mana-mana dosa. Iya. Emang luar biasa nih Jin Kribo. Pikirannya maju selangkah ke depan. Maksud saya bukan saya ngawinin anak saya. Emangnya saya ayam. Saya punya anak perempuan, udah dilamar. Iya. Cuman kan lu tahu. Iya. Orang supaya datang ke tempat hajatan lu kan berat. Iya. Gua kudu ngambil pasukan. Nah, pasukan gua kudu dibayar. Oh gitu. Terus tahan hujan, berat dong, berat. Kayak orang manggul bumi, berat dong. Jadi tolong, ya, lu kasih dah tuh, lu catat nomor rekening gua dah. Oh gitu. Ya. Berapa Mbak nomor rekeningnya Mbak? BCA ya. Nomor rekeningnya berapa Mbak? 00 00 00 00. Ini kalau saya transfer masuk ini Mbak? Ya, masuk. Oh. Oh iya Mbak. Makasih ya Mbak ya. Mudah-mudahan Mbak sehat terus. Ya. Saya pamit. Iya, assalamualaikum. Iya, assalamualaikum. Lumayan, mudah-mudahan ada dua kabul. Amin ya Allah. Apaan ini? Musik pada lu. Pantesan Jakarta gempa. Ini nih. Waduh, waduh. Kacau nih kalau begini. Hei, ini mari-marinya gue tebang nih. Hei manusia, kenapa lu datang ke sini marah-marah? Ini hari, ini pohon yang lu tungguin ini gue mau tebang. Sebab ini jadi sesat. Sesat apanya? Sesat dia minta sama yang selain Allah. Apa minta mapunan? Lah, minta musik. Minta sama siapa kayak yang penting dibagi. Yang benar. Karena lu pergi nggak dari sini? Kalau kagak pergi nih gua tebang. Manusia, udah ribuan tahun gua datang di sini. Gua ada di sini udah ribuan tahun. Lah lu anak baru merecet, belagu-belagu mau ngelawan gua, mau nebang ini pohon. Bisa juga kagak lu? Jin kribo. Ya. Jin tolol. Jin yang asal ngomong. Ya. Lu tahu akibat perbuatan lu nih banyak orang yang pada mensekutukan Allah, pada musyrik, pada minta. Lah, salah dia, ngapa minta sama gua? Nah, Karena salah dia ini kan gara-gara ada pohon. Iya. Nah, hari ini juga nih pohon gua mau tebang. Buset, lu tebang dah kalau lu bisa. Kalau lu kuat, lawan dulu gua nih. Boleh? Oh, Boleh? Dah, gua mau tebang nih. Gua nyerah kalah dah. Tapi gua minta tolong, Ini pohon jangan ditebang. Ya. Apaan? Ini iya, gua harus ketebang. Ini pohon jangan lu tebang ya. Ntar lu gua bantuin. Lu kan hidup lu susah. Lu ngajar ngaji juga paling dapat seleter 2 leter. Nah sekarang ini pohon lu jangan tebang. Gua janji sama lu. Janji apaan? Ntar setiap lu bangun tidur, di bantal lu buka, itu ada kepingan emas. Ada kepingan emas? Iya. Banyak. Tiap hari kan? Tiap hari. Pokoknya tiap lu bangun tidur, ada 5 kepingan emas. Waduh. Gimana? Kalau gitu kok bisa bangun pesantren ya? Iya. Mau. Bagus tuh ya bangun pesantren ya? Lah iya, lu ngajar ngaji di rumah, paling dapat seleter lu. Iya. Ini mah lu nggak ngajar ngaji juga bangun tidur lu lihat ada 5 kepingan emas. Ya dah, kalau gitu nggak apa-apa. Janji ya? Ya. Tos. Dasar manusia tolol. Manusia goblok. Udah hari yang kedua. Kira-kira bener apa kagak? Kemarin emang emas, sekarang janjinya kata duit. Bener duit nih. Alhamdulillah. Tumben nih jin. Bener. Mudah-mudahan dah kali ini udah banyak gue jadi bikin pesantren. Cek anu lagi ya. Kupirit. Kok gak ada? Kali belum hari. Kagak ada juga. Waduh, dibohongin gua. Wah, ini gua Semarang. Ini ada Semarang. Gua tebang. Jangankan punanya, jinnya gua potong, gua tebang. Sembarangan gua ini dimain-mainin sama dia. Gua tebang juga. Kribo, gua lo. Mau ngapa lu? Kagak manusia, kagak jin. Yang kribo tukang bohong. Heh, sembarangan lu. Di mana gua bohongnya? Duit lu udah gua kasih. Lu kata tiap hari bakalan dapat emas, dapat duit. Iya. Ternyata baru 2 hari doang tuh duit kagak ada. Ketipu. Ketipu. Oh. Lu jadi bohongin gua. Kalau begitu, sekarang gua agak main lagi. Gua tebang nih pohon. Boleh lu kuat kalau lu kuat. Ini hari gua jamin lu pasti kalah. Minggir lu. Nggak bisa. Lu lawan dulu gua. Kalau lu menang, baru lu tebang. Boleh? Ya. Berasa. Kagak berasa. Kagak berasa. Kagak berasa. Tong, tong. Ya, pasti dah lu kalah sekarang mah. Kalah? Lah, kan gua mau nebang ini biar jangan ada kemusyrikan. Kagak bisa. Yang pertama, gua kalah karena tauhid lu masih lempeng. Iya. Nah sekarang lu datang kemari karena duit. Jadi lu nggak bisa ngalahin gua lagi karena tauhid lu udah mencong karena duit, bukan karena tauhid. Sorry ya, dibohongin. Bah. Tolong, bego.